Chciałbym dołączyć do gildii. Przysięgam przepijać swoją wypłatę z towarzyszami broni przy każdej możliwej okazji. Ani kroku dalej. Mamy tutaj miejsce zbrodni. Proszę nie naruszać spokoju ciała. To ja, Jorn! Witam na pokładzie. Co to właściwie za miejsce? Nazywamy je przystanią łotrów. Najgorsze łachudry z całej wyspy zbierają się tu, żeby chlać, walczyć na arenie, ubić interes i się dobrze zabawić. Był tu ostatnio jakiś wielki facet? Wielki facet? Jest też bardzo silny i wyjątkowo wredny. Wielu silnych i wrednych typów odwiedza to miejsce. Zresztą sam się rozejrzyj. Masz chyba oczy, nie? Gdzie mam teraz iść? Widzisz ten budynek obok nas? Wejdź na górę. To dom naszego kapitana Corteza. Jeśli jest teraz zajęty, to będziesz musiał chwilę poczekać. Trafiłeś akurat na porę, gdy przyjmuje gości. Poprawka. Przyjmował gości. Pamiętaj, by okazać mu należyty szacunek, a będziesz tu żył jak król. Dzięki za wskazówki. Mam na ciebie oko, nowy. Nie spieprz tego. Hej! Co cię tu przywiało? Naprawdę nie mam teraz czasu na kolejnego nieudacznika. Szukam pewnego człowieka. Podobno przypłynął tutaj jakiś czas temu. Wiem, że jest sporych rozmiarów. Niektórzy nawet nazywają go największym facetem, jakiego w życiu widzieli. Muszę z nim o czymś porozmawiać. Opis idealnie pasuje do dużego Bena. Jest bardzo niebezpiecznym człowiekiem, a do tego mało rozmownym. Jeśli nie wiesz, jak należy się do niego zwracać, to łatwo skończyć z odrąbanym łbem. Nie chciałbym wysyłać nowego na pewną śmierć. Słuchaj, zorganizuję wam spotkanie, ale najpierw musisz udowodnić, że jesteś coś wart. A przy okazji zrobić dla mnie coś pożytecznego. Mogę liczyć na nagrodę? Tak, w nagrodę mój miecz nie wypruje twoich flaków na podłogę. Hojnie. Dziękuję. Dobrze się spisałeś, a przede wszystkim pozostałeś lojalny. Skoro to wszystko jest już za nami, możemy pomyśleć o twoim zasłużonym spotkaniu z Benem. Ze względu na to całe zamieszanie związane ze śmiercią Stana i ostatnimi nastrojami wśród chłopców w przystani, postanowiłem przyspieszyć rozpoczęcie turnieju. Chłopcom przyda się trochę rozrywki, a te zmagania najlepszych wojowników z okolicy stały się wręcz naszą tradycją. Musimy pamiętać o jej pielęgnowaniu. W ramach podziękowania chcę cię zaprosić na turniej jako honorowego gościa. Ben pewnie jak zwykle wygra, więc będzie w dobrym nastroju, a to może oznaczać, że nie spróbuje cię rozpłatać na pół, gdy tylko się pojawisz. Kto wie, może nawet wyciągniesz od niego to, czego potrzebujesz. Idź i porozmawiaj z Proximo. Mieszka w chacie za karczmą. To on zajmuje się sprawami organizacyjnymi. Jesteś wreszcie. Już myślałem, że nigdy się nie zjawisz. O co chodzi? O co chodzi? Jak to o co chodzi? Marnujesz się wśród błota, obijając mordy tych niewyszkolonych prostaków. Chcę, byś walczył na arenie. Masz tam wyjść i rozlać trochę krwi. To jak będzie? Dopisać cię do listy? Wpisz mnie na listę uczestników. Wiedziałem. Skoro formalności za nami, pozostaje mi jedynie życzyć powodzenia. Czy jesteście gotowi na największe wydarzenie w całym królestwie? Wiele tygodni przygotowań i całe góry wydanego złota, by ta arena stała się miejscem widowiskowego rozlewu krwi. Wojownicy z najdalszych krain przybyliby pokazać swój kunszt i zaryzykować swoją głowę dla chwały i bogactwa. A wszystko to dzięki naszemu wspaniałemu kapitanowi. Tak więc bawcie się, pijcie ile tylko wasze głowy pozwolą i nie zapomnijcie o obstawieniu walk. A jednak się ma. To
To niemożliwe! Szanowni widzowie, mamy nowego mistrza areny. Wbrew wszelkim oczekiwaniom, Marvin wygrywa finałowe starcie. Po wielu miesiącach bez ani jednej porażki, potężny Ben został rozłożony na łopatki przez naszego gościa z miasta Archolos. Skoro żądza rozlewu krwi została zaspokojona, zapraszam wszystkich, by przenieść się do karczmy. Zaspokójmy nasze pozostałe pragnienia wybornym winem na koszt Corteza! Zanim urżniecie się jak kretoszczury, nie zapomnijcie wypić chociaż jednej kolejki ku czci naszego nowego mistrza! Nie wiem, czy ta wygrana z Benem to był dobry pomysł. Siedzi i pije więcej niż zwykle po wygranym turnieju. Trudno powiedzieć, czy wzbudziłeś jego podziw, czy nienawiść. Więc się pilnuj. Nawet jeśli raz udało ci się go pokonać, to jeden zły ruch. I tym razem możesz nie mieć tyle szczęścia. Właź na górę i powodzenia. To znowu ty? Chyba bardzo chcesz, żebym połamał ci te koślawe ręce. Spokojnie, przyszedłem cię przeprosić. Przeprosić? Teraz chcesz błagać o wybaczenie? Przeprosić za dolanie trucizny do twojego piwa. O czym ty gadasz? Zaraz cię skasuję, gnojku. Spokojnie, możesz tylko pogorszyć swoją sytuację. Coś ty mi zrobił. Sprawiłem, że odpowiadanie na moje pytania będzie równie ważne dla ciebie, co dla mnie. Tak się składa, że jedyną porcję odtrutki dobrze ukryłem. Jeśli odpowiesz na moje pytania, to powiem ci, gdzie jest. Gadaj, czego chcesz, gnojku. Co wiesz o porwaniu Jorna? Jorna? Jakiego Jorna? Jorna, którego ktoś uprowadził z domu Kurta w Silbach. To wszystko dla tego łysego wieśniaka. Tak, wywlekałem go z tej śmierdzącej chaty i zaciągnąłem aż pod samo miasto. Miałem go tam dostarczyć komuś do odbioru. Nie wiem, co się z nim potem działo. I szczerze mówiąc, nic mnie to nie obchodzi. Teraz gadaj, gdzie jest odtrutka? Najpierw powiesz mi, gdzie on jest. Ja ci zaraz. Bogowie, moje kości, coś ty mi tam wlał. To jak będzie? Powiesz mi, gdzie jest Jorn? Nie wiem, nie mam pojęcia, co się z nim stało. To było zlecenie jak każde inne. Kto miał go przejąć? Nie widziałeś nikogo? Była noc, a ja przez pół wyspy musiałem męczyć się z jakimś, twoim bratem. Wykonałem zlecenie i skierowałem się w stronę przystani. Przemytnicy mieli z tym jakiś związek? Przemytnicy? Masz na myśli tych nieudaczników spod miasta szmuglujących jakieś graty? Mają niby te swoje punkty przerzutowe na wyspie, ale ludźmi nigdy się nie zajmowali. Poza tym wątpię, by byli w stanie wyłożyć tak dużą sumę tylko za jedną osobę. Jesteś pewny, że nikogo nie widziałeś? Do jasnej cholery nie wiem. Wydaje mi się, że widziałem kilku podejrzanych typów w jakichś ciemnych zbrojach. Ale równie dobrze mogli tak wyglądać z powodu tych ciemności. Albo nawet mogły to być po prostu drzewa. Kim był drugi porywacz? Nie znam gościa. Nigdy z nim nie pracowałem. Przylazł cały zakapturzony. Chude to było jak patyk. Odzywać też się nie chciało. Mówię ci, dziwadło jakieś. Zaprowadził mnie do chaty, pomógł zawlec twojego brata pod miasto i tyle go widziałem. Kto ci zlecił jego porwanie? Dostałem sakwę ze złotem i list z dokładnym opisem zlecenia. Tak to działa w tej branży. Kontakty osobiste są zbyt niebezpieczne. Co mogę ci więcej powiedzieć? Chcesz? Weź i sobie przeczytaj. Tyle mi wystarczy. Pij to. Niczego nie obiecuję, ale jest szansa, że przeżyjesz. Ty gnido. Mówiłeś, że nie masz jej przy sobie. Miarkuj oddech. Możliwe, że pozostało ci go bardzo mało. Ładne przedstawienie. Nie sądziłam, że ktoś taki jak ty poradzi sobie z tym olbrzymem. Taki jak ja? No na zabijakę to ty mi nie wyglądasz. Jesteś raczej dość niepozorny. Widać, stale zaskakuje ludzi. Grasz pewnego siebie. Sprytnie. Swoją drogą mogłeś już dokończyć robotę. Tacy jak on nie zapominają dawnych uraz. Nie jestem mordercą.
Zresztą powiedział mi wszystko to, co chciałem od niego usłyszeć. Ludzie zwykle przedstawiają się na początku rozmowy. A goście w karczmie zamawiają piwo i grzecznie siadają przy stole, Marvin. Jesteś dobrze zorientowana. Kobiety w przystani nie mają łatwego życia. Nie miałam ochoty skończyć w łapach Bena lub przemytników. Muszę mieć oczy dookoła głowy. Mów mi, Ivy. Co robisz tu pośród tych wszystkich bandziorów? Szukam kogoś, kto wie, jak sobie radzić z podobnymi typkami. I wygląda na to, że właśnie kogoś takiego znalazłam. Mów dalej. Mój szef jest na tropie niebezpiecznej organizacji. Ktoś o twoich umiejętnościach byłby dla niego cennym nabytkiem. Poza tym zgaduję, że przydałaby ci się pomoc Pomoc? Niby w czym? w odnalezieniu tego, kogo szukasz. Rozważę twoją ofertę, ale najpierw muszę złożyć raport moim pracodawcom. Widzę, że nadal ślepo wierzysz w to, że ci pomogą. Gdyby mieli taki zamiar, już dawno odnalazłbyś swojego brata. Wolę ślepo wierzyć w ich pomoc, niż ufać kolejnemu złotemu człowiekowi, który rzekomo potrafi zdziałać cuda. Popełniasz błąd, ale to twój wybór. Szerokiej drogi. Dziwne. Teleport wydaje się nie działać. Zaczekaj moment. Koniec, Marvin? Zgadza się. Dobra, możesz wejść. Co tu się dzieje? Nie słyszałeś? W mieście pojawiła się wielka grupa uchodźców, a gubernator wprowadził stan wyjątkowy. Do tego jeszcze ten zamach na Volkera. Jeden z waszych gońców poprosił mnie, abym informował każdego z was, by jak najszybciej stawić się u Lorenzo. Lepiej nie trać czasu, bo jeszcze cię wyleją. Otworzyć bramę! Słuchajcie, mieszkańcy Archolos. Na rozkaz wielmożnego gubernatora Morisa ogłasza się, co następuje. W naszym mieście doszło do straszliwego zdarzenia. Szanowany i ceniony obywatel Volker został zaatakowany podczas spaceru przez miasto. Jedynie dzięki niezwykłej czujności i odwadze jednego z jego ochroniarzy udało mu się przeżyć ten haniebny atak. Straż złapała już podejrzanych i aktualnie zbiera potrzebne dowody, by ostatecznie potwierdzić ich udział w zamachu. Gdy tylko śledztwo zostanie zakończone, na placu Starego Miasta odbędzie się publiczna egzekucja wszystkich winnych. Każdy, kto może udzielić jakichkolwiek informacji na temat tego zdarzenia, proszony jest o kontakt z przedstawicielami Straży Miejskiej. Chwilę cię tutaj nie było. Mogę wiedzieć, gdzie się podziewałeś przez cały ten czas? Kontynuowałem śledztwo w sprawie zaginięcia mojego brata. Jakieś postępy? Jeden z nich zaszył się w obozie na bagnie, znanym wśród miejscowych jako Przystań Łotrów. Miał przezwisko Duży Ben. Był mistrzem tamtejszej areny i strasznym furiatem. Próbowałem rozwiązać mu język, ale facet majaczył jakieś bzdury. Nie powiedział mi nic wartościowego. Nie powiedział, bo byłeś dla niego za miękki. Chyba musisz wziąć kilka lekcji u Adelarda. Opowiedz mi lepiej, co wiesz o tej przystani. To speluna pełna różnej maści bandziorów. Jedyną zasadą, której tam się trzymają, jest wypełnianie rozkazów niejakiego Corteza. To on tam dowodzi. Jego ludzie organizują walki na arenie, handlują nielegalnymi towarami i przemycają ludzi. Czyli te szczury są w stanie zagnieździć się nawet w takich miejscach. No, to jest raport, jakiego od ciebie oczekiwałem. Chyba pora, żebyś dostał odpowiednie wynagrodzenie. Mój brat wciąż gdzieś tam jest, a ty nie zrobiłeś nic, by mu pomóc. Chyba zapominasz, z kim rozmawiasz, chłopcze. Poinformowałem moich łowców o zaginionej osobie i rozglądają się za twoim bratem. Biorąc pod uwagę naszą aktualną sytuację, nie mogę postawić całego oddziału łowców w gotowości dla jednego obcego człowieka. Skoro raport mamy za sobą, przejdźmy do meritum naszego spotkania. Zeszłej nocy gubernator Morris wprowadził w mieście stan wyjątkowy. Stan wyjątkowy? W pobliżu zatoki zakotwiczył statek z uchodźcami z Londram. Morris chce się upewnić, czy nie ma wśród nich bandziorów i wrogów politycznych. Z tego powodu wysłał niemal cały garnizon strażników, by dokładnie sprawdzili przybyszów. Głupiec liczy, że tym sposobem zapewni obywatelom bezpieczeństwo.
ale naraża przy tym całe miasto na ogromne straty. Dobrze, że chociaż zrezygnowali z tego pomysłu zamykania miasta. Wtedy dopiero by się tutaj zagotowało. Nawet przed przybyciem tego okrętu w mieście nie panowały najlepsze nastroje. A opinia mieszkańców na temat uchodźców... Cóż, pozostawia wiele do życzenia. Jeśli na Archolos dojdzie do zamieszek, to stracimy na tym wszyscy. Dlatego zdecydowałem się posłać do portu część naszych chłopców. Mają pomóc w uspokojeniu sytuacji i pokazać, jak gildia troszczy się o nasze piękne miasto. Czyli sytuacja została opanowana? Niestety to nie wszystko. Ktoś wykorzystał zamieszanie spowodowane przybyciem okrętu do portu i zaatakował Volkera, jednego z najbogatszych ludzi na całej wyspie. Zamach się nie udał, a bełtem oberwał jeden z jego ochroniarzy. Straż co prawda pochwyciła głównego podejrzanego, ale jak dla mnie tylko znalazła sobie kozła ofiarnego, żeby ukręcić sprawie łeb. Dlaczego straży zależy na szybkim zakończeniu śledztwa? Lada dzień do miasta przypłynie królewski wysłannik w celu zebrania podatków i sprawdzenia, czy mieszkańcy przestrzegają prawa królewskiego. Nie jesteśmy na to odpowiednio przygotowani, bo w tym roku przybędzie wcześniej niż zwykle. I tutaj właśnie wkracza Gildia Kupiecka. Jak sam pewnie wiesz, ostatnio doszło do kilku niezbyt przyjemnych incydentów na linii naszej organizacji oraz reprezentantów Myrtany. Do tego ta konfiskata statków. Mamy teraz okazję, by pokazać, że Gildia Kupiecka to organizacja pełna profesjonalistów i że potrafimy rozwiązywać problemy miasta efektywniej niż straż. Chcę, żebyś to ty zajął się śledztwem. Wszystko już omówiłem z gubernatorem Morrisem. Roderich pewnie nie mógł wytrzymać ze złości, gdy o tym usłyszał. Kim jest główny podejrzany? Jakiś sfrustrowany biedak. Podobno jego ojciec zadłużył się u Volkera na okrągłą sumkę. Spłata należności się przedłużała, a chłopak zaczął nachodzić Volkera i rozpowiadać, że jego rodzina została oszukana. Wiesz, gdzie znajdę tego podejrzanego? Pewnie gdzieś w lochu na terenie Koszar. Zakładam jednak, że nie będzie tam siedział w nieskończoność. Zanim do niego pójdziesz, porozmawiaj z Volkerem i poznaj jego wersję wydarzeń. Twierdzisz, że ktoś inny stoi za zamachem? Twierdzę, że dzieciak nie wyglądał mi na zamachowca, a straż zrobi wszystko, żeby zamknąć śledztwo przed przybyciem królewskiego wysłannika. To, czy rzeczywiście stał za zamachem, zależy od wyniku twojego śledztwa. Zajmę się tym. Wiedziałem, że mogę na ciebie liczyć. Wróć do mnie, gdy już uda ci się zebrać jakieś dowody. Pójdziemy z tym do ratusza i przekażemy wszystko gubernatorowi Morrisowi. Ruszaj i pokaż, jak radzi sobie z takimi problemami Gildia Kupiecka. Chwilę cię tu nie widziałem, chłopcze. Gdzie to się włóczyłeś? Szukałem Jorna. Udało mi się znaleźć nawet jednego z jego porywaczy, ale nie powiedział mi nic przydatnego. Mi też nie udało się wiele zdziałać. Kilka osób w porcie mówiło, że go widziało. Ale zawsze ostatecznie okazywało się, że próbują jedynie wyciągnąć kilka złotych monet. A co tutaj robisz? Całe te poszukiwania i życie w mieście jest niesamowicie niekorzystne dla mojej sakiewki. Myślałem więc, że może Volker trochę mnie wspomoże. Zarówno finansowy, jak i z poszukiwaniami Jorna. Dlaczego Volker miałby pomóc w poszukiwaniach? Bo to dobry człowiek jest. Potrafi ulitować się nad biednymi i potrzebującymi, pomimo że sam jest najbogatszym obywatelem całego miasta. Chciałem mu zaoferować moje nieocenione usługi w zamian za pomoc z naszymi aktualnymi problemami. Tej sytuacji nie będę go jednak nachodzić. Niech odpocznie. Sam przecież wiem, jak to jest mieć pod domem tłum gapiów, którzy chcą cię dosłownie rozszarpać dla informacji. Opowiedz lepiej, co ty tutaj robisz? Mam pomóc w zamknięciu śledztwa. Ty? Nie wiedziałem, że zajmujesz się tak ważnymi sprawami. Czy to nie jest trochę ponad twoje możliwości? Zresztą to teraz nie jest istotne. Może jeśli będziesz miły i pomocny, to sam Volker zechce ci się odwdzięczyć. Pamiętaj tylko, by go przypadkiem nie urazić. Co teraz zrobisz? Wracam do portu. Może uda mi się w końcu znaleźć kogoś bardziej wiarygodnego niż ci ostatni pijacy. W końcu Jorn sam się nie znajdzie. Uważaj na siebie, chłopcze. Ivy? Nie sądziłam, że tak szybko zmienisz zdanie. A ja nie wiedziałem, że pracujesz dla lichwiarza. Widać, nie tylko ty potrafisz zaskakiwać ludzi. Tak się składa, że potrzebuję złota. A mój obecny pracodawca ma go całe mnóstwo.
Szef w domu? W domu, ale ma gościa. I to nie byle jakiego. Podobno odwiedził go sam gubernator. Gubernator? To stąd się wzięli ci gwardziści. Przynajmniej nie są tak uciążliwi jak strażnicy. Ciesz się, że w gildii nie musisz widzieć ich kaprawych gęb. Prawda, ale widzę za to inne. Najchętniej bym stąd poszła, usiadła w jakiejś karczmie i napiła się zimnego piwa, ale Bradlock wisi mi forsę za ostatnie zlecenie. Patrząc na to, jak szanowni panowie się guzdrają, chyba sobie jeszcze poczekam. Gadki gadkami, ale zgaduję, że nie przyszedłeś tu tylko po to, aby podziwiać majątek Volkera. Postanowiłem rozważyć twoją ofertę. A jednak miałam rację. Lorenzo odesłał cię z pustymi rękami. Twierdzi, że nie ma czasu i pieniędzy, żeby mi pomóc. Typowa wymówka kupca, który wyniuchał lepszą ofertę. Wiele można mówić o Volkerze, ale jedno jest pewne. Potrafi szczodrze nagradzać za oddaną służbę. Pamiętaj o tym, gdy będziesz z nim rozmawiał. Zrobić przejście dla jego ekscelencji! Przejście dla gubernatora! Oho, chyba się jednak doczekaliśmy. Pogaduszki dobiegły końca. Żółtodzioby przodem. Czego tu szukasz? Muszę się zobaczyć z twoim szefem. Doprawdy? A w jakim to celu chcesz się z nim widzieć? Jestem tu w sprawie śledztwa. Śledztwa? Zarządca gildii przysłał mnie, abym ustalił tożsamość zamachowca. O ile mi wiadomo, strażnicy pochwycili już winnego. Lorenzo twierdzi, że to tylko przykrywka. Widzę, że podchody między gildią a strażą trwają w najlepsze. Z drugiej strony sam Volker wspominał o... O czym? W zasadzie to... nieważne. Jak będzie chciał, sam ci o tym powie. Czy to znaczy, że zaprowadzisz mnie do Volkera? Chodź za mną i trzymaj ręce przy sobie. W przeciwnym razie szybko się z nimi pożegnasz. W końcu odwiedza mnie ktoś, przy kim mogę zapomnieć o dworskiej etykiecie. Co cię sprowadza w moje skromne progi, młody człowieku? Przysłano mnie, abym rozwiązał śledztwo w sprawie zamachu na twoje życie. Wiedziałem, że Lorenzo postąpi rozsądnie. Zawsze tak robi. A teraz mów, czego chcesz. Słucham? Jesteś w moim domu, chłopcze. W domu najbogatszego człowieka w mieście. Zgaduję, że chcesz czegoś w zamian. Słyszałem, że szczodrze nagradzasz swoich ludzi za wierną służbę. Czyli tak jak wszystkich innych. Interesuje cię złoto. Źle mnie zrozumiałeś. Próbuję odnaleźć pewną bliską mi osobę, ale od dawna nie mam od niej żadnych wieści. Na domiar złego moi obecni pracodawcy nie chcą mi pomóc. Wiem też, że jesteś na tropie pewnej organizacji. W zamian za twoją pomoc mógłbym się o niej czegoś dowiedzieć. Ty pomożesz mnie, a ja pomogę tobie. Na tym polega współpraca. Brzmi interesująco, ale obawiam się, że dopóki strażnicy okupują mój dom, dopóty nic nie wyjdzie z tej współpracy. Przysłano mnie, abym rozwiązał śledztwo w sprawie zamachu na twoje życie. Wiedziałem, że Lorenzo postąpi rozsądnie. Zawsze tak robi. I co się stanie, gdy już znajdziemy tego winnego? Wtedy strażnicy opuszczą twoją posesję i pójdą do portu zabezpieczać go przed uchodźcami. To jest teraz dla nich priorytetem. W najlepszym wypadku tak się stanie, ale ja z reguły nie wierzę w przypadki. Wątpię, żeby strażnicy szybko mnie opuścili. Dlaczego tak myślisz? Sprawa jest bardziej skomplikowana niż może ci się wydawać. Tu nie chodzi o ukaranie winnego i zamknięcie śledztwa. Co gdybym ci powiedział, że za zamachem nie stoi jeden człowiek, a grupa ludzi, ta sama, którą od lat próbuję rozpracować? Masz na to jakiś dowód? Słowa moje i innych. Gdyby jeden z ludzi Bradlocka nie znalazł się przypadkiem na linii strzału zamachowca, w tym momencie odmawiano by za moją duszę
ostatnią litanię. Ten człowiek doskonale wiedział, co robi. Widziałeś zamachowca? Prawdę mówiąc, to niewiele wtedy widziałem. Cała sytuacja wydarzyła się przed moim dworem w ciągu krótkiej chwili. Nie widziałem jego twarzy, bo sprytnie ukrył ją pod kapturem. Pamiętam jednak, że jego ruchy nie były przypadkowe. Załadował bełt i naciągnął kuszę z taką sprawnością, jakby to robił od lat. Jeśli musisz, porozmawiaj z resztą moich ludzi. Alfred, Bernard i Bradlock byli w tym czasie we dworze. Ręczę za prawdziwość ich słów. A teraz wybacz, ale muszę odpocząć. Udało mi się zbadać sprawę zamachu. Podejrzewam, że w ratuszu i tak została już podjęta decyzja odnośnie tego, kto zostanie skazany. Ale warto pokazać, czego udało ci się dowiedzieć. To jak? Jesteś gotowy? Ruszajmy. Twój szef może i jest tu obecny, ale to mnie zdajesz raport. Pamiętaj o tym. Postaram się nie pominąć żadnych szczegółów. Dobrze, zacznijmy od początku. Rozmawiałeś z Arsem? Tak, usilnie twierdził, że to on stoi za zamachem. Ale według mnie gadał od rzeczy. Dlaczego tak myślisz? Chełpił się tym, czego to nie dokonał i ciągle powtarzał, że jest bohaterem narodowym. Gadał o początku chaosu na wyspie, wywróceniu miasta do góry nogami i innych wariackich historyjkach. Może po prostu był zamachowcem i szaleńcem w jednym. Nie wziąłeś tego pod uwagę. Jeden z jego współwięźniów powiedział mi, że Ars utrzymywał kontakt z niejakim Blake'em, Blake'iem? Jakim znowu Blake'iem? miejscowym bojownikiem południowców. Więzień twierdził, że to on przekonał Arsa do zamachu na Volkera. Południowcy. Mów dalej. Zgodnie z wytycznymi tego więźnia udało mi się dotrzeć do kwatery głównej południowców w porcie i zamieniłem parę słów z ich przywódcą. Blake potwierdził, że Ars faktycznie dla niego pracował, ale sam nie chciał śmierci Volkera. Wyśmiał też moje podejrzenia, jakoby wysłał do tego celu Arsa. Na jakiej podstawie wierzysz tej gnidzie? Blake twierdził, że Ars nie potrafił przeładować kuszy, a jak wiemy zamachowiec strzelił do Volkera właśnie z tej broni. Skoro jest tak jak mówisz, to do czego był mu potrzebny ten dzieciak? Służył mu jako posłaniec. Blake'owi trudno było przekazywać wiadomości swoim ludziom, gdy cały czas siedział w ukryciu. A Ars jako piewca ideałów dał mu się łatwo zmanipulować. To ma jakiś sens. No i co się w końcu stało z tym Blake'iem? On i jego ludzie leżą na strychu jednego z domów w pobliżu wejścia do slumsów. Zabiłeś ich? Co do jednego. Nie chcę tego, ale chyba muszę zwrócić honor, Lorenzo. Dobra robota, najemniku. Bronią była pewnie zwykła kusza, ale mam przy sobie grot, od którego zginął ochroniarz Volkera. Grot? O ile wiem, moi ludzie nie znaleźli żadnego grotu w pobliżu dworu, a kazałem im szukać śladów do upadłego. Nie znaleźli, bo tkwił w ciele Normana. Czy ja dobrze słyszę? Wykopałeś trupa i wyciągnąłeś z niego kawałek żelastwa? Tego chłopaka pochowano razem z grotem. Jeśli miałem się czegoś o nim dowiedzieć, musiałem to zrobić. Przyznam, nietuzinkowy pomysł. Mam tylko nadzieję, że później po sobie posprzątałeś. Pokaż mi ten grot. Te kolce musiały zrobić paskudne rany w ciele tego smarkacza. Dowiedziałeś się, kto go wykonał? Prawdopodobnie był to ktoś z Wilczego Leża. Wilczego Leża? Ingor, nasz zbrojmistrz, potwierdził, że parę miesięcy temu otrzymał zlecenie na naostrzenie podobnie wyglądających grotów. Tamte groty, podobnie jak ten, wykonane były ze srebra. A jak twierdzi Ingor, tylko w okolicy Leża znajduje się jedyna na wyspie kopalnia tego kruszcu. Może by go raczej nie sprowadzili. A handel między miastem a Leżem od jakiegoś czasu osłabł. Dobra robota, to powinno znacznie zawęzić nasze poszukiwania. Ciekawi mnie jedno. Dlaczego jak coś się dzieje, zawsze dziwnym trafem maczają w tym palce najemnicy? Wygląda na to, że to po prostu zwykły zbieg okoliczności. Zbieg okoliczności, co? Twierdzisz, że krew na dworze Volkera to też pieprzony zbieg okoliczności? Tutaj akurat nie jestem taki pewny. Co o niej wiesz? Ogrodnik Volkera nie wiedział za dużo o krwi na domu swojego pana.
Wolałem zrobić własne rozeznanie, więc zebrałem trochę cieczy do menzurki. Od Slagera dowiedziałem się, że to krew kretoszczura. Co więcej, sam mistrz wspominał, że był u niego jakiś młody chłopak podobny do Arsa, który wypytywał o rodzaje zwierzęcej krwi. Biorąc pod uwagę, że Ars miał motyw i widziano go w okolicach posiadłości, wszystko wskazuje, że to właśnie on jest autorem malunków na domu Volkera. W takim razie za akty wandalizmu w Starym Mieście i na posiadłości Volkera muszą odpowiadać różne osoby. Po pierwsze, Ars nie miał dostępu do tej dzielnicy. A po drugie, tutejsze malowidła, jak dowiedziałem się kilka godzin przed naszym spotkaniem, zostały stworzone przy użyciu farby. Jakieś pomysły? Kto jest odpowiedzialny za te malowidła w Starym Mieście? Myślę, że mogli to zrobić słudzy bogaczy ze Starego Miasta. No, to bardzo rozsądne przypuszczenia. Wygląda na to, że nawet tutaj będziemy musieli zwiększyć liczbę patroli. Może to te przeklęte ulotki rozprowadzane ostatnio po mieście mieszają ludziom w głowach na tyle, że zaczęli dopuszczać się aktów wandalizmu. Udało ci się ustalić, kto jest odpowiedzialny za te papierzyska? Niezupełnie. Ale wiem, kto je rozprowadza. Kto taki? Grupa agitatorów. Agitatorzy, a szumne określenia, a to pewnie zwykli krzykacze. Udało ci się dotrzeć do któregoś z nich? Tylko do 2, ale może być ich więcej. Jednego z nich widziałem w pękniętej strunie, a drugiego niedaleko stoczni. Coś jeszcze o nich wiesz? Przewodził im niejaki Ludlow. Ludlow? Nic mi to imię nie mówi. To bez znaczenia. Więziennych krat tak łatwo nie opuści. Wygląda na to, że informacje docierają do mnie z lekkim opóźnieniem. A jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, idź do Oktawa, da ci za niego nagrodę. Czy jest coś, o czym chcesz mi powiedzieć? To chyba wszystko. Skoro to już wszystko, pora usłyszeć werdykt sędziego. Podsumowując, wszystko to, czego udało ci się dowiedzieć i biorąc pod uwagę wszystkie wątki, które poruszyłeś w swoim raporcie, oświadczam, iż podejrzany i osadzony obywatel Ars jest niewinny zarzucanego mu czynu. Co więcej, za przykrości, których doświadczył z rąk funkcjonariuszy, zostanie mu wypłacone odszkodowanie w postaci 10. części kwartalnego dochodu jednostki Straży Miejskiej. Dokładnie tyle, aby mógł spłacić dług swojego ojca i zaczął wieść życie zgodne z obowiązującym prawem. Co takiego? Mam płacić tej gnidzie? Wasza ekscelencjo, to się nie godzi. Taka jest decyzja sądu i jak mniemam wola samej ekscelencji. Jeśli chcesz o tym podyskutować od strony prawnej, zapraszam do siebie, kapitanie. Zgaduję, że znasz drogę. Skoro mamy to już za sobą, możemy przejść do... Dość już padło słów na dzisiaj. Muszę się przygotować do przemówienia. Wyjdźcie stąd, wszyscy. Jeszcze jedno, chłopcze. Doceniam twój wkład w rozwiązanie tej sprawy. Gdyby nie ty, mieszkańcy Starego Miasta wciąż nie mogliby spać spokojnie. Archolos potrzebuje więcej takich uzdolnionych i zdeterminowanych młodzieńców. W ramach mojego osobistego podziękowania nagradzam cię tytułem honorowego obywatela Starego Miasta. Od dzisiaj możesz swobodnie poruszać się po całym jego terenie i korzystać ze wszystkich usług dostępnych w naszej dzielnicy. Kogo ja widzę? Też przyszłaś popatrzeć na widowisko? Nie miałam nic do roboty. Bradlock gdzieś zniknął, a po ulicach kręcą się teraz same szumowiny. Co tam u Morisa? Przygotowuję się do przemowy. Lepiej niech powie coś z sensem. Udało mi się dowieść niewinności Arsa. Teraz muszę tylko wrócić do szefa i upomnieć się o moją nagrodę. Czyli stoją za tym wywrotowcy? Tropy wskazują na kogoś z Wilczego Leża. Nie wiem, czy zamachowiec robił to z polecenia jakiejś grupy, czy był wolnym strzelcem. Wiem jednak, że ten ktoś był dobrze przygotowany.
ale nie trafił, więc działał pod presją. Może nawet uprawiał samowolkę? Tego dowiemy się tylko kontynuując śledztwo. Ale ja już swoje zrobiłem. Mam nadzieję, że twój szef jest słownym człowiekiem. Czekaj, widzisz? Chyba się zaczyna. Drodzy obywatele Archolos, wasza obecność tu na tym placu jest dowodem na to, że czujecie odpowiedzialność za nasze wspaniałe, wielowiekowe miasto. Miasto oparte na fundamentach honoru, gościnności wobec przybyszów i lojalności wobec niepodzielnej władzy Myrtany. Dzisiejszego dnia Archolos stało się bezpieczniejsze. Możecie się rozejść. To się nazywa widowisko. Już od dłuższego czasu nikogo nie ścinano w naszym mieście. Muszę przyznać, że w tym całym odrąbywaniu głowy ku uciesze tłumu jest coś niepokojąco hipnotyzującego. Dalej nie jestem pewny, czy to on powinien umierać. Daj spokój, zasłużył sobie. Nawet jeśli to nie on sam wystrzelił ten bełt, to z pewnością się do tego przyczynił swoim postępowaniem. Im mniej takich jak on, tym lepiej. Musimy opowiedzieć Volkerowi o całym zajściu. Z pewnością będzie zadowolony. Wreszcie jesteście. A już się zastanawiałem, czy Kad nie dostał dzisiaj 2 dodatkowych zleceń. Jak poszło? Niedoszły zabójca martwy, a tłum podzielony. Obywatele Górnego Miasta zdawali się być zadowoleni z egzekucji, w przeciwieństwie do biedniejszej części tłumu. Morris wygłaszał te swoje przemowy pełne wielkich słów i grożenia palcem, ale oprócz tego nic ciekawego się nie wydarzyło. Dobrze. Jeden problem z głowy. Czas dorwać prawdziwych winnych. Podczas śledztwa dowiedziałem się, że bełt, który okazał się śmiertelny dla jednego z twoich ludzi, najprawdopodobniej pochodzi z Wilczego Leża. Z Wilczego Leża. Intrygujące. Ivy, weź ze sobą Marvina i jak najszybciej udajcie się do twierdzy Ulryka. Macie dowiedzieć się wszystkiego, czego tylko się da. Chcę dorwać tych wywrotowców. I to jeszcze przed przybyciem królewskiego wysłannika. Mogą wykorzystać związane z nim zamieszanie do podjęcia kolejnych niebezpiecznych działań. Macie mi się tu nie pokazywać bez imion, albo najlepiej głów całej tej bandy. Gdy tylko ukrócimy ich działania, będziemy mogli spokojnie przejść do twojej prośby. Kto wie, może obie te sprawy są nawet w jakiś sposób powiązane. W końcu ci szaleńcy nie cofną się przed niczym, by zdestabilizować wyspę. Do roboty, Robalu! Przekaż szefowi, że niedługo zamkniemy jego interes. Nie po medyka poślę, tylko po grabarza. Niestety.